I pan leh kal tak lou ta. Hun a sawt sim a. Ei ut thu a. Hiai tan pai ni dia. Kou ut bang hileh, zoh ka ut ta ua. Himahleh kou ut thu hilou ahihmanin a, na hon ngaihsiam uh ka hon ngen a. Kuapeuh ni, hong tan pilvang a zil chiat leh chih a i gen ahi. Tuin a, i ngakna pen leh i et ut pen, i muh khit chiang a leng i et chim lou dingte, den a, traditional dress, nidang lai a a hong pai bang, nidang lai a ahi bang a kicheinate pen, tu in a modernize design a hon bawl deuh. I nam sung a designer khua hichibang a nei om, mi hiai zah ana om hi maw chih hi hon lam ut ka hi a. Tuni a hong tel lou leng tampi om lai uh ahi. Tuin a designer number 1, Baby Vungliankim in a design guk a nei a, model guk a nei a, tuate a banban a hon lam ding in a ka sam ta ahi. Music. I kidem lai na, a tuk leh a lim. Tunung chiang a, i nungakte kicheina ding hileh bang a chi dia. Hoih hun tawng na sa nau hiam, mipite mahmah leh ana en chiang leh a chiang ahi. Model number 2, Miss Linda. I nungakte, bia puan dong toh hong kichei in, tidin ro, tipai mu. Model number 5, Mister Lalboy. Paite tangval te. Kawr nuai a bang puan a kai a. Salpha puan ahi ai. Salpha puan. Model number 6, Miss Mele. A kiang ah khat in zui ngial ngial mahmah ve chin maw. Biakin sunga hong lut lai kong hi ta leu. Bang a chi ding a. Kuain a. Yes, I do, chi di bang in a hi ta leu. Bang a chi ding a. Hiai design tohte, Kria puan dum, Gangte khel, Salpha puan, Paite puan dum, Paite puan dum leh Hmar amte, hichibang zat a an la, hon design tu kua ahia? A mel i mu ut ka gingta a. A kawm a pan in a om a. Tua hi, hon pi khe zual leng chi ka hi. Miss Eddie Mungliankim. Khut beng ni! Designer sawm ka nung lam ah ka nei a. Khat a kia kong ensak pan a, kua in a sap lai a, dang lah a gingtam dek ta sia. Bangchi di ua, bei kong mai di ua. I tazak sawt leh non mohsak a duam. Okay, non mohsak kei ni uleh. Designer number 2, Mister Rick T Vangte in a, model thum a nei a, tuate leng ka hon lak ut mahmah ta. Tuin a, Rick T Vangte leh a model te ka sam a, a designer bel hong pawt nai kei hen a, a model te hong pai leh ka chi. Model number 1, T Thiangkimma. Pa hi na lou ya maw. Zia, zia mai. Model number 2, Huang Kulu. Queen Elizabeth bangin hong mu leh na, a kut man siang. Queen Elizabeth bangin a party ni kua, party ni bangin a, na a kut na mai zen in chia. Model number 3, it's Wu Hai Ching. Skirt tak tak a bawl thei, a nei maimah ta ni. A bang lam te bangin na hi nau na bangin te chen chen ka di ua. Na lungput leh, ana control te un na. I mun mo na bang ana na zat kha mu leh, koi mahmah ding ahi. Nungak leh tangval te hong kisui siasia mai uh. Loi tuan sang kei hang e maw. Okay, lam toh kisui na, tak lam toh kisui leh kithuak hi na lou ya maw. Hiai model thum nam taktak te, a designer kua hi na gingta ua? Calvin Klein. Oh, sorry, Calvin Klein lou na, Rick T Vangte. Tuin a, ka sai. Khovel a designer minthang mahmah Calvin Klein te khong hiai bang design thei ding leh gingta huai kei diam. Thank you. Kipak e. Ana ngam zual. Hiai design na lam a Ngoute khelh. Ngoute khelh leh puandum te a hon design tu Robert Thangmuan, tuni'n a recording ka sam ahi. Co-designer, Chingno leh Ngaihlian a ban in a design li a om a, amaute a kobul kobul in a hong pai ding ua. Model number 1, Numei Rebek, leh number 1B, Joseph. Amau hong pai ding maw, amau number 8 lam hilou maw. Amau 8 lam hilou. Amau in sapte na sak a ding ua, sapte lou ei ni a ding. Bel ka samai. A ban ah, Nilsing Wondimen Naute. Hiai nungak leh tangval a kobul a hong paite a design tu mi nih ahi ua, Chingno leh Ngaihlian, tuni'n a amaute leh lak ding in ka sam ahi. Khut a beng e. Tuate leng ka hon lak ut nawn ta. Miss Pari, ballot number 1. Ballot number 2, Miss Somi. Ballot number 3, Miss Ruby. Ballot number 4, Miss Esther. Ballot number 5, Mister Moya. Hiai design ngate ama hon design, ama tuak piak ahi. Miss Kongpiannem, Biangbiang Council. Mister Kangkhansiam. Mister Thangpiang. It's too short. It's too short. Deciding number 8. Bowler number 2 is Roslyn. Bowler number 3, Mr. Pau Bang Bang. Sorry. Mr. Muan Thang. Pau khat lai zo la Muan Thang ke ni zoi. Bowler number 4, Mr. Pau Khan Thang. Let's give her a big hand. A big, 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 last second. Designer number 9, Miss Remboy in a model giat a nei a, design giat a nei a, tuate a banban a hon lak ding in a ka sam ta ahi. Model number 1. Model number 3 and 4, Ginbiakthang and Mungailian. Model number 5 and 6, Mister Lian Thian Mung leh Rual Boy. Okay. Hiai design kiatte, a hon design khetu, a hon pua khetu kua ahia chih i mu ding a. A designer Miss Renmuai, please welcome. Woo! Model number 2, Miss Nemkim. Model number 3, Thangsuanlal. Model number 4, Miss Singhaikim. Model number 5, Mister William. Hiai design ngate, hon design tu, co-designer, Mrs. Larry Hang Sing Leng, tuin a, amaute ka sam ahi. Kipahpihna khut a beng nge. Huan a, designer number 1, model te a hong pai ding ua, tua zoh chiang in a 2, 3, 4, 5 tan te a hong pai masa ding uh. Designer number 1, model number 1. Designer number 2, model te, huan a, a ban a pai tou ngal in a masa mai. Designer number 2, model number 1. Designer number 3. Designer number 3, model te. 1, 2, 3. Hong pai ding a, sam nawn ei. Designer number 4. Designer number 4, model te, huan a, a ban a hong pai vat ding a, sam ei. Designer number 5, model te. Hello. Chia designer number 1, 2, 3, 4, 5 te model te kon pula ka. Aku lo tin kha ka la pe chia da. Tua te hi designer number 1 a Nenem. Nenem maw. Nenem in a pen khat a tawi a. 50 lei ut lou leh. Nenem in pen khat a tawi a, 50 lei ut lou leh. Na mu hia? 50 lei ut lou leh, kila kila na tun kon pe di. Om lou maw? Okay, thank you. Di pa gai. Number 2, Miss Tina. Please come forward. Hon pai na, amah in pen khat a tawi a. Cheng 10 a lei hun lam leh kon pe ding a. One, two, three, thank you. Linda. Na pen tawisa. 20 a lei ut om leh ka pe di. Ina TV a lei te na lei ut leh pe di ka hi. Om lou maw, one, two, three. Nungakte pen zaw leh khawk thei kei na, hang bang chi dan a. Linda. Na pen kon tawisak, kon lik tou in la. A hoih te ahi a. 30 a lei ut na mu leh chon te pai di dan kai. A lei ut ken ken kua zel di kai. Om lou maw. Thank you. Okay, ka kong zong te ka zuak na tam mai ni. Ai zong ka kong kiang ka pe ta di. Mahleh, zong lam khat la chi la sa ding ka sam ding a. A hon sak kum toh kituak in a. Hiai a, models te kha. Hiai a hong pai ding ua, a bawl ding ding ua. Tua zoh chiang in a. Designer number 6, 7, 8, 9, 10 te a hong lut nawn ding. A la na thei hia? Ahihleh, Zoram Khamnau! Sio! Sio! Hello, check, check. Hello, hello. Hello, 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 sio, Zo Nam Siam. Hello. Huai na sa bua. Huai na bu sia na ka bu ni de bua. A la bu, a la bu, zin zin bang yo bu ba ti kai ti yo bu. Defense program di bua bu di bua. Defense program di bua bu. A second division sa bua bu ya. Second division ahi, tunia dance competition toh kisai a, ei tua tua nga pe kha. Huai a, a hilou ke nu maw, ma tu ma ma di ve. Huai ni chiang a, second division a conduct nawn dia hi. Buan thei ta toh ka buan dia hi. A om lou den den ma wa te den. Na wa kan te di pa pa di. A tawm lam lam le di pa di di ta nai di te le ka. Huan a, tuni tak a, lehlam pang a, lawhching ma lehlam, lehlam pang a i pi, i na teng pai mahmah ua, i khantohna khat um in ka thei a, a kipahhuai mahmah lam pang in a, dan toh a thei nawnlou, khantoh i khat ahi, i kai tengteng in a kipahhuai thouthou a. Himahleh, tu tan a ka, designer te leh a model te ka bang a kim ken te mun a kipahhuai kita. Zat lam pang kha computer a ki lou ai te in a. In tak tak a ki thei lou hi nai. I ki thei chiang tua toh a ngai ding a. A ziak ahihleh, zingkawm chiang a bai khat khat ding in a, dress toh, makeup toh toh kha, hong bawl lou vek ding ahi a. Tena, Heutulian te om lai a, prize piak piak ding in a, hak tak a ki thei leh. Tun ahihleh, simple deuh in a, i suk ding ua, ken chiang a prize la khat ding te leh. A simple i va te a nga ta, a thupi lou i lua lou, thupi lou thou ahi, i na ngai in a, a i piak piak te dan dan a i lou leh hang ka, i ki ngen na ton ton te, i van ding ai. Kong le le tam tam nom lai ua. Kong le le ni ka te ka ki pa la. Ala ko lo, tu ye te na. Ya ko dia. Lai dia, ala mun te lam dia. Ka u te ka dia, in nu te nu dia. Ko yo. Kon tu kon ni le. Poimoh mahmah, contestant, model te leh designer leh DP te a ding a hoih a. Lemgak position a, Khun Chimang a, Phangna te lou te na dia dia, i tu ma upa hoih mahmah mai a. I tu office na, i chiang leng hi ai ding a. Video coverage bawl te Phangna, dia ke lou coverage bawl ua. Huan a, still camera, Phangna ne ke lou a la ua. Hiai, ken leng ding a, i chi kha ding a. I deih ahihleh committee na tu chi bang in dan i bawl a, huai kon pawm thei ding. Video copy a tang thei, leh leh thei ding a, i khawmpi na deih ahi. Jubilee committee na den chiah. hon kizuak thei ding ahi. Hon kizuak thei ding a, Jubilee Committee a a zuak lou, kuamah leh thei lou, leh kuamah zuak thei lou, chih kha dan a kibawl a. Huaiziak a Jubilee Committee na, na deih ahihleh tawmchik in a kibawl ding a. Huai hon kizuak thei ding ahi. Huan a, still camera toh kisai a, na deih ahihleh, Lamka Photography mun a, na et ding album ana koih ding a, na deih deih na va et ding a, na va lei thei ding, na va order thei ding chih a paidan ka hon zachian sak a, designer te, model te, leh mipite, kuapeuh mai program sung a, la hiam, a tangpi hiam, hiam hiam na deih uleh, kuabang dan kibawl ahi. Zingchiang in a, zingsang dak 10 in a, procession hong om ding a, dak 12 leh kimtan. Hiai a, hun honna Pastor Kinzang, EBC local pastor nei ding a, Upper Lamka. Huan a, Jubilee Award, YBA Territory Headquarter a pan om ding a. Huan a, hiai a Council President nei ding a, hiai a, i pawlpi PNCF President Pu H. Nation IFS retired nei ding a. Huan a hiai a, Chief Guest nei ding a, Chief Guest ding a, Hill Area Committee a Chairman Pu N. Ong ahi ding. Huan a cultural dance competition om ding a, unit te apan in a. Hiai ban a group song competition leng om ding ahi. Huan a hiai a kal chiang a special number tam tak om ding a, tuni a i unau YBA Mizoram representative hong kuan a siam ni tun tak a i lak te, khat leh sak un lai dia, zingchiang a ding si hi. Second session pen, dena no kipan kuan ta wan a huai ding a. Hiai ding, tun tak a kuan te ni si pa te. Video cameraman te leng a hon request ka hi e. Mipi lak a, mi et ding a i thah chiang in a, dena i thugen te khong kha, ana herkhiak dan siam leu chin chih ka hon ngen ahi. Tua ka gen bang chiah. Okay. Result hon pe pah ta, mipite leng a pe pah, i tam lou leh tuan lai ua, huaiziakin a, result tuan ni ta, model te, model te tengteng, hiai dais a, khatvei a thak a, hong kilem a, na prize ding uh, a lou a lou a hong pha ding in a, ka hon chial a. Music hong ready ding a, tua chiang in a, model te, model te tengteng, hiai dais a i kilem ding a, result pawt mu ta hi. Model te hong pai sung un a, hong kisak sung un a, prize donors te kon kawm ding a. Prize donors, a tam pen mah. Tuate, hiaite, hiai, hiai zah, hiai, hiai zah chih, a tamzaw in a, hon guang thei ta mai un a chih bek un a, a min chauh ka hon guang ding a. Hiai a min a ka hon guang ding a, ngai ka zaw le. Pu Holuba Haokip MP, Pu N. Songchinthu, Chairman HAC, Pu Khanthang Tonsing, Pu L. Khanthang, Pu P. Singmeng, Pu J. Katam Guite, Doctor Tanglian, Pu L. Sanglun, Pu Doctor S. Haozel, Miss N. Chingno, Mister Sasi Bhusan, Bill Computer, Mister John H. Waldean, Missus Ken Jamal, Mister T. Sangte, IPS, M. Thamchin Kamina, in memory of M. Thangkhatvan Guite, MPTR, Movement for Tribal People's Right, Loken, Itharkagum, Thangulian leh mi tuamtuam tamtak in a prize te a hon donate ua, amaute ziakin a, tuni'n a prize hoih taktak, prize man pha taktak, designer te in a, model te, amaute piak thei ding i ngah manin a, amaute tungah kipahna lian petmah. A tamzaw sem, tua a nei zahzah a tamzaw sem, Pathian in a bawl zaw dingin a leng i etsak ahi. Amaute tungah kipahhuai petmah, kipahthu i gen ahi. Huan a, mualnute, music program a chiang in a, mualnute a ban a ban in a hiai ah hong pai dingin a ka sam a. Serial number leh se lou in a, in random order, na hong pai ding dandan in a hong pai leh pai lou ngen. Sorry, sorry. Ka hong mi ka zuan a. Ipau, Manipur's best internet portal, www.ipau.net, hiai leng prize hon sponsor uh ahi. Amau a ka mangngilh kha ua, huan a ka mangngilh nawn chu, Online Cable Network, Lamka Photographic Service, te leng prize winners ahi uai. A min ka bawl khiak kha uh tampi te leng prize winners ahi ua. A tamzaw te'n a hon request a, a hon puan khiak uh ahi. Okay, music. Designer te, hiai a mabawl a hong kibawl ding a ka hon sam ahi. Designer te. Best designer of the tribal heritage traditional dress designing competition. Woyang Pai Association, Golden Jubilee a best designer ding a kitel chu. Designer number 30. 8. Sorry, sorry. Come on, yeah. Sorry, sorry, yeah, yeah, yeah. Designer number. Designer number 9. Yes, boy! First runners up, co-designer, Miss Chingyue Menchie. Second runners up. Best designer, second runners up. Co-designer, Chingkawen Ngailian. Okay, thank you. Yes, I have the designer here in front. A ban ah, designer consolation, a banban in a, ka hon hawm suk zungzung ding ua, nungakte'n a, tua, right. Okay, okay. Best designer, first runners up, second runners up te, mana hon mai kal ni, te hon suan ni na hon ni nai. Ina, a dangte teng consolation prize i pe ding. Bawaya, designer te'n a, nuna tu sa te jadi ua, model te a, a ban a hon mang. Designer te sa. Mister and Miss Photogenic. Tua hi mahmah nuam. Photogenic lou la om kei ua. A piantute leh a ha am hai petmah ua, a buai petmah ua. Huaiziakin a. Okay. Photogenic Mister, male photogenic Mister Kham Khan Siam. Female photogenic Miss Ruby. Khat ya pai ko, ya pai sing se ko na nong ni thang ya pai ka. Hong di hi ore. Ni na, prize. Prize. Ni te ding ai. Best model. Model award, nong ding a. Best male model. Designer number 1 apan in a, Mister Lalboi. Jubilee Celebration Committee, Chairman Pu Chingaipau, Sars leh Cash Award pe dingin ka sam ahi. Best female model goes to designer number 8, Roslyn. Number 9, Mister Song Chin Hao. First runners up, female, designer number 1, Miss Lilian. malam a hong pai ding a hong sam na ahi. Best model, best women, first runners up, second runners up. Best model, first runners up, second runners up te na khut na tawi sa ko lian ko hi, na lawm dang keu ut ka hi ua. Lodi, hong pai tu na. A banban in a, na hon lawm ding ua. Hiai hi, ka hon kipahpihna uh. Hiai ka hon kipahna uh, ka etsakna uh, ka hithei sin uh ahihman in a, kipak tak in a sang khat ka hon ngen ahi. Hello. Khat chu mi ve. Khat chu. Khat pin, ina koi tau. Ni so chio. Oh. Okay. Prize okay, jadi dong nga. Huai a nu a pan in a, nu a pai mek san ti ma ta ding ua. Ina te program hong dong ni. Utual kipahthu ka hon gen a. Model, designer, leh a participant tengteng tungah leng kipahthu ka hon gen a. Tuni a organizer te'n a hiai tengteng a pe a lak ding uh. Hong pai tou un la. Leh hong pe lak ding zual un la. Huchiin a. Program judge te, hiai program i zong hi ding a, a zong a hong bawlsak tu ding. Oh, pa, i nei zong in, ka sama, aman a, a kha a nei sak ding a, tua khit chiang in a, judge te presentation ban ah video interview na om ding ahih manin a, runners up, best model leh runners up te kha ka hon dingsak khol ahi. Ngai un, unaute, nuam diamdiam a om khawm la, a nuam mahmah hi. Kuabang huai siam, tu Pathian. Huai kia, sa na zo tawng lam, zo tu put kia. Huai a lu te na put kia un. Ai, ki huai mahmah mai ua. Na tate, ama, huai te na ni la kia. Tuni hiai tan tan lam ni dia ken na ni na ni na kia na pa ni na ni ai. Varam Pathian tu pa Pathian. Na hoih a, nam le te na ma tan tung ni a. Huchiin, tuni in, mun kan lou pi leh dai a omte, hiai mun a gawt kan ni lou te ding a, hun a leh hun manphate hon pia a, koute koma veng leh koma khuapi a kawm ua, ka mihinnate leh ka phakte leh ka theihlouh lai un, koute sang ka tang na ti lai ti ka theih ziak leh, Van a om Pathian, Pa Pathian, tutu a, Lawm Zikni lamna a, hun paisa a, nangmah deihna a kai khate tengteng nangman, thupi na ka nei la. Tuan, tuan lawm pai tou zel ding a, nangmah ompihna leh tuanpihna toh, nangmah deihna toh, ei theihna ding. Amah Pathian in, hiaite tengteng ka deih hon leh, tuma a, mual lei tak na suahsan, hiai te tengteng. Ngai in i mahleh, amau a leh, i bang a ka leh nau ka lung, tua, a dam lai, kong a vek koi, biak hiam, kong biak hiam la ba. Lawm te pen, thei ding a hiai te nang lam biak hiam, na min Pathian na biak hiam, kan biak hiam. Bangkim nangmah dungzui in, a nihna san man a bang lei na tapa ka dong kai tu, Jesu Khrist min in na biak hiam. Amen. A tungah chief guest te, chief guest te toh a hong kila ding ua. Kong na mate buai dia antin ni. Khol, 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 lon nai, lon nai, lon nai, lon nai. Khol, khol, khol. Ya man nai lou, khol. Ya man nai lou. Nang ngai zel lai. Lou ta hia se ta. Lai lu. Ale, ya. Muan mahmah, in mah bang in a, YouTuber Lal in a, best model hong tang a, tuni'n a. Amah hi, tua class 11 sim lel Rayburn College a kai hi a. Amah toh neu khai hon hi a. Ai le Lal, tu tung a best model na hihna toh kisai in a, bang ngaihdan na nei a, nei, ya na tang maw. Kipahhuai. Kipahhuai ko, ya kipahhuai ni. Kuan designer. Baby maw, baby bing ya kin designer ni hi. Ele kipahhuai lua. Kipai dio. Okay, bang. Okay. Ya, best model, Roslyn in a mu a. Amah hi tulel in a Apollo Veng a om a, class 10 zou sa a. Zong ki lawm tak, ne lawm ziak a leng la hi. Ai le, tamlou i houlim ding a, ai le, ai toh kisai in a, bang ngaihdan in a la thu in a leng, suma om a, pen a le. Ngaihdan ti le, ka kiging ka kei lua maw. Okay, ahihleh kuan a designer? Ka designer, Esther Kimboi. Esther Kimboi maw, kipahhuai lua. Design siam, a mi le dik maw, kipak e le aw. Le ban a, oh. Ahihleh, hia, ha, hia, amah Neruma ka om hia. Amah hi background Rayburn College mah hi a. Tulel in a Bhagat Singh Delhi a BA first year sim lel a. Ahihleh Hau, na designer kua hia le? Remmoi maw, Remmoi na best designer le la maw. Ahihleh kipahhuai a. Ahihleh en la kina bang na ngaihtuah dia le? Ta lou maw. Nang bawk hilou na maw. Ahihleh kipahhuai lou. Oh, eten ho, ni kipak e. Thank you. Put your hands up. Ahihleh, Ninem. First runners up. Model a la, amah tulel in a Pearson buna om a, amah na class 12 zou a. Amah hi luangching tak, lawm tak, na mu leh, mou pawm a ding a hong piang khat ahi. Ahihleh Nem, tua lang kisai in a, TV na TV leng zan lam a trial a na mu ta, na pawm in ko e sa pi mahmah ua. Na gingtang mah ua. Bang ngaihdan na nei a le, na ngaihtuah kipui a, na la. Surprise ua maw. Hello, kipak e le. Le, Jimmy hi, second runners up a la a. Tulel in a class 12 exam ahi a. Exam lel lel ahi a. Sang mahmah, a duang le ching a, singtang mah leng ahi. Ahihleh, a lak pen in bang ngaihdan na nei a le, bang ngaihtuah na nei a le? Surprise maw. Ahihleh, kipak e, lawm tu sam maw. Ahihleh amah Tina hi nawn a, second runners up a la a, amah hi, ching a, a puan nei tu leh maban a, mi sa te na a zat theih ding a hong kibawl chiang ahi. Amah tulel in a beauty parlour boy in a om a, a inn mun uh leh Rengkai hi. Ahihleh, Tina, hiai toh kisai in a, na designer kua? A designer baby Ruben Pula hi a. Ahihleh, lak in a bang ngaihtuah na nei a? Kipak, tuna kipak hi na bang. Ding ta lou maw, le la maw, mi le ching om sau maw, ahihleh kipak e le, hon kipahpih mahmah hi, ni kena. Tuna photogenic, Ruby, amah hi a, photogenic a la, Ruby, amah hi veng nuam a om a. Nen mai uleh, photogenic mahmah a taktak a leng, genic ahi, a vek a genic ahi. Ahihleh Ruby, photogenic na la hi. Ka kipak e maw. Ahihleh nang hiam na kua le. Kena maw. Ahihleh bang a kichah nop na nei hia? Nei diam lou. Hello, kipak e, ole. Lehmah thiam ahi a, photogenic a la, lawm leh kilawm a kuan a ken leh te, i maban a zat thei di khat ahi. Ahihleh siam, amah, kon gen sau lai dia amah, B.Com, ko ya, B.Com sim bel ya. Tuleh na IGNOU a, Sima Imphal Center a. Ahihleh siam, photogenic la, la ya. Ko lo mo, ahihleh la, ko bang ngai dan ni ale. Ahihleh na designer no ni ya. Nancy leh nu ahi, kipak e le. Le, ya. I gam a ding a china Churachandpur a khat ve om na hi na toh, i gam a ding a designer siam pen. The best designer a la a, aman i tuni'n a prize tam tak a la. Bang ahia i theihpih te leh tam a tam kuan kha tu ina, kuan za a om ngei ta. Ahihleh Remboi ahi a, tuleh na Tedim Road a om a, class 12 a om ahi. Ahihleh Rem, hiai education a, a bangzah sum bangzah hon a sem in mahleh. Pau huai lua. Ahihleh hiai education a, na lunglut mawngmawng hia neu a pat, na lunglut tok? Ka lunglut mawngmawng ahi a, huai lou leh hobby ka nei a. Hobby, okay. Huai, dawr hong ka ngak zel a. Acha, puan dawr. Ana. A lei te apan ngaihdan tampi te maw. Ahihleh, kon kipahpih lou, Jubilee Committee te'n a, kibai leh kon buk ahi. Okay, thank you very much. Hiai a, designer, Churachandpur a siam penpen te, Lamka siam penpen. Hiai lak a, a thumna. Ahi ua, hiai a bana. Amau hi, hiai, heutu Nancy. Ahi a, hiai. Heutu Nu Ching ahi. Amau tuni'n a first runners up designer a la ua, i kipahpih pen mah, Jubilee in a kipahpih pen kuang a. Ahihleh hiai tu design a, na neu lak, non dong ding ua. Na neu ua, na lunglut mawngmawng hia, neu a pat combination hia, ana pai tu den khan hia kei. Kon dong, kon dong. A nih tuak ua neu a pat talent a nei uh, telephone ki contact uh, hong lohching uh, hi dan e. Ahihleh kon kipahpih pen mah ua. Ahihleh, ha bangzah mawngmawng seng hia dia. Telephone a bangzah seng. Model te bang kikai. Model te, phai a pat te khat kon pia, dang te, Lamka, leh a sehvel, Pearson te khong, New Lamka, General Lamka, phai leh, Gandhi khong maw. Na hon tel te hoih thei a, zen leh ka na interview ua, phai a, zen leh a line ka thei ua. Photogenic a maw. Kilawm thei mahmah mai, mipite'n a, trial and protocol, TV a na en ua, mipite'n a hah gen ua, na ua, sang ni ka tel ni a chi a. Ni na tungah ka kipak petmah uhi. Tuna first session hun tawpna i ding ta a, huai mai in a mipite kianga theihsakna. Second session hun khen nihna pen, dak 2 leh minute 15 kipan nawn ding ahi chih ka theihsak ahi. Tuni a closing prayer hun khakna nei dingin a Doctor Prince i sam a, amah thumna hon neih zoh toh chiangin a i first session pen zoh ahi ta ding. I lemtang bangin a, lawmna ka nei tou hi le. Pathian mai a i kun ding uh. Ka Pa van a om, na min kizahtak hen. Ka biak leh ka bel uh, van Pathian leh siangthou. Koute hon siamtu na hi a. Koute hon hehpihtu na hi a. Biak Pathian na hi a. Itna Pathian na hih ziakin, na min thupi phatin na kiang kipak in kipahthu kon gen uhi. Koute tengteng, nangmah siamsa, nangmah suak ka hih ban un, khovel a tunga thil om tengteng nangmah suak ka hih nalai ua. Huaite tengteng ziakin thupinate, pahtawinate, lalnate kon pia uhi. Kou YPA te, nam niam, tuantuan, mite sikden, nam mawlte leh daikil kal a mite theihphak louhte himahleh ung, na hehpihna lamdang tak na hon pia a, hiai tantan, hiai zahzah, hichibang zouzai na hon ompihnate ka muh ziak un leh na vualzawlnate ka don ziak un, na min thupi phatin na kiangah kipakin kipahthu kon gen uhi. Pa Pathian, hiai tantan non pi ngal a leh, nangman ka maban di ua, amau hong pi zel lechin chi'n kon ngen ua. Kum 50 hialhial ka nungkam a, ka ziak ka vei ua non kian lungin, maban ah leh tam sem ka poimoh lai ua, huaite ah leh hon taisan lou dingin na hehpihna ngenin hong thum uhi. Hun ka mansate ua, heutu hoih taktak, siam taktak, pil taktak, thei taktakte non piak ziakin, hiaite ziakin leh na min thupi phatin na kiang kipakin kipahthu kon gen uhi. Hileh leng mihingte ka hih chiang un, chin zohlouhna, siam zohlouhna zong om kha ding. Huaite tengteng ah na zahngaihna, ngaihdamna, ngaihmaina hon pe dingin ka kiang hong thum uhi. Pa Pathian, nangman hun hong tung zel ding a, heutu hoihte, heutu siamte hon pe tou zel inla, a nuam leh a haksa ah leh, kou mipite hon pi siam ding hon pe tou zel inla, mipite leh heutute zuihdan siam a, zahdan siam dingin, a poimoh chiat uh heutute in mipite hileh, pilna lungtang, theihna lungtang hon pe chiat lechin chi'n na kiang hong thum uhi. Ka program katnate uah, dak theitu, sulawngkai theitu tampite a pat a, hun khavel leh hun pha hon piak ziakin na min thupi phatin na kiang kipakin kipahthu kon gen uhi. Pa Pathian, nangmah deihlouh dan a neih khak ua na min ngaidam a, hun hong ka neih laite tengteng na khut thilhihtheihna a hon kemsak in, hiaite tengteng na tapa Jesu min in ngenin hong thum uhi. Amen. First session zoh ta. Hong kisate, office Office a Coordinator Steward hong kimuhpih dingin 550,000 i bawl ahi.